oc. Tov mienh muoz-doic bieqc daaih lorz dorngx zueiz jienv oc. Nduov, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo nduov yietc zungv maaih baengh orn nyei. Yiem norm leiz-baaix daaih taux norm leiz-baaix baengh orn nyei daaih taux Ziouv nyei biauv ih ndorm. Laengz zingh camv haic. Nduov, oix tov zipv mienh muoz yiem go nyei daaih. Nduov, tov meih mbuo yiem go nyei daaih mbuo jiez sin oc. Laengz zingh meih mbuo daaih taux jeiv mbuo fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh ih ndorm oc. Nduov, hnangv nor nduov mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic, Ziouv longx haic. Ziouv bun yie mbuo yietc zungv baengh orn nyei daaih taux Ziouv nyei biauv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Aav dangh yie mbuo yaac oix douc Ziouv nyei waac, taan Ziouv nyei Ging-Sou waac. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Nyungc-nyungc yie mbuo kaux Ziouv, bangc Ziouv. Tov Ziouv Yesu yaac bun sing-qiex yie mbuo baaux nzung guanh caux jienv jiu-baang doic maaih sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv, bun yie mbuo nyei qiex ndaang nyei mingh duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo koi daaih zoux leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm bun mbuo daaih gapv doic daaih, bun mbuo huin nqaang mangc gaax mbuo mv buangh haaix dauh. Bun mbuo naaic gaax ga'hlen mbuo nyei buoz-kuaang buoz-guai, buoz-kuaang buoz-guai, fai leiz mienh gorngv zaaic mbiaac, mangc gaax yiem nongx nyei fai nor. Yiem nongx nyei fai? Yiem nongx nyei oc naaiv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm bun mbuo daaih gapv zunv doic daaih zoux leiz-baaix, haiz maaih ziex nyungc, mv norm week maaih ziex nyungc nyauv, maaih ziex nyungc yiem Taiv deic mv baac maaih ziex nyungc wuov wuom mv yiemx jiex, yiemx jiex zanc ndau yiem wuov yiem zingh haaix zanc wuom yiemx daaih, ndau wuov yiem wuov nyei lake, mv zeiz mienh heuc gauh lake heuc nyei kuaaiv, mv zeiz kuaaiv oc, benx ndoqv hlo nyei zanc ninh yiemx daaih liuz ninh ndau wuov jauv aac, jauv aac, dangx mi'aqv oc. Maaih ziex nyungc nyei liuz, maaih ziex dauh korv daaih heuc mbuo oix zuqc daux gaux oc. Daux gaux deix baav mbuo la'kuqv ziangh hoc ninh ndortv mi'aqv. Deix baav mbuo nor haaix dauh heuc mbuo daaih daux gaux la'haaix nor, mbuo jangx jienv yietv gorngv waac caux ninh mbuo nor, mbuo zuqc daux gaux weic duqv guangc, duqv bun ninh zaih, bun mbuo zanc mbuo maengc naaic nangv jienv mingh hnangv, mv baac bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mangc gu'nguaaic caux Tin-Hungh oc. Ih hnoi bun mbuo daaih zoux leiz-baaix, haiz mv oix bun mbuo haiz nyauv nyauv, haaix dauh nyauv nyauv naaic, faaux tin-dorngh nor haiz mv muonh yietc deix. Hnangv nor bun mbuo zuqc souv jiez sin oc, baaux mv diuh nzung oc. Hnangv Ndaawitv gorngv, yie zuqc souv jienv daaih lorz Ziouv nyei biauv oc. Naaiv bun mbuo daaih baaux, bun mbuo haih baaux nzung. Ih ndorm haiz maaih deix nyunc mv baac haih juangv deix oc. Nor se cuotv qiex baaux nzung oc. Bun mbuo haih longc hnyouv bun Ziouv gorngv, ih hnoi yie ga'zien longc hnyouv baaux Ziouv, mbuox Ziouv Tin-Hungh nyei qiex ga'zien yaauc jiex bun Ziouv Tin-Hungh oc. Weic leiz yie ganh dongh zuiz-mienh. Weic laaix yie ganh dongh zuiz-mienh, yietc liuz maiv haih maaih baengh orn, yietc liuz maiv haih duqv kuh yiem, kungx maaih yie nzauh kuonx njoux, weic zuqc yie zuiz, dorh ziec Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo haih maaih zanc naaiv yiem mbuo ganh cuotv qiex daux gaux, maaih haaix nyungc maaih kuonx hnyouv oc, bun mbuo haih yiem naaiv bun mbuo, bun dien ziangh hoc bun mbuo ganh haih gipv jienv m'zing oc, bun mbuo dingh lorz Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh daaih bieqc mbuo hnyouv, bun mbuo haih maaih qaqv tengx tov Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih daaih dorh mbuo yietc zungv. Mbuox Ziouv Tin-Hungh, yie hnyouv mau haic, yie maiv maaih qaqv, tov Tin-Hungh daaih tengx yie. O Tin-Hungh, yie oix baaix ceng Ziouv meih yietc dauh hnangv. Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei hungh. Mbuo cuotv qiex baaux ceng Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ih ndorm yie mbuo daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo. Yie mbuo haiz maiv maaih qaqv, yie mbuo haiz mau haic, yie mbuo haiz ngorc haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo haih ga'zien taux daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Haaix dauh yiem naaiv dongh bun ninh mbuo haiz mv longx, bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh haih zorc jienv ninh mbuo. Ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, baaix ceng meih Ziouv jaaix haic nyei mbuox. Mbuo cuotv qiex baaux, mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei hungh. Mbuo cuotv qiex baaux ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yaac haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ga'zien mangc jienv mbuo. Tin-Hungh haih dorh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh buangv hnyouv daaih lorz ceng mbuo yietc zungv. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Ceng Tin-Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei hungh. Hungh jienv wuov ndaangc mingh. Mbuo yietc zungv hungh jienv wuov ndaangc mingh, maaih ziex nyungc torngv jauv mbuo, baeng jienv mbuo maiv haih mingh. Mv baac bun mbuo hungh jienv wuov ndaangc mingh. Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingc mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungh mingh wuov ndaangc, la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, longc qaqv hungh jienv wuov ndaangc mingh, aengx zuqc tiux taux duqv cing nyei, dongh Tin-Hungh benx ziangh bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac kungx longc nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv tiux, hungh jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mbuo yietc zungv hungh jienv mingh ndaangc. Mbuo yietc zungv hungh jienv mingh ndaangc. Tin-Hungh daaih zoux yie mbuo dongh yiem tov Singx Lingh, maiv dungx dingc, bun yie mbuo haih hiuv maaih baengh orn, bun yie mbuo haih buangh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm, bun yie mbuo haih maaih qaqv, bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv baengh orn nyei hnyouv naaic benx zien longx haic Ziouv Tin-Hungh aac. Mbuo cingx haih hungh mingh wuov ndaangc, la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, longc qaqv hungh oix zuqc longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh ceng Ziouv Tin-Hungh. Hungh jienv mingh taux ninh daaih, oix zuqc guangc yietc zungv, oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac guangc baac longc nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv hiuv, hungh jienv mingh taux ninh daaih nyei, hungh jienv mingh taux, hungh jienv mingh taux ninh daaih nyei dorngx. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zueiz njiec oc. Ih ndorm tov fungc horc guaan daaih cuotv oc. Tov njiec daaih daux gaux. Mbuo zungv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih. Ziouv meih bun yie mbuo ih hnoi duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, yie mbuo dauh dauh yaac duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn nzuonx taux singx dinc. Yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv, ceng baaix Ziouv. Yie mbuo baac nyei nzung yaac tov bun Ziouv haih duqv njang-laangc yiem yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun dauh dauh maaih wangc siangx, maaih baengh orn, juqv hnoi mingh lorz nyanc lorz hopv. Yie mbuo lorz duqv daaih nyei, yie mbuo yaac oix fungx nzuonx fungx horc bun Ziouv Tin-Hungh weic zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei guoqv haih jangv jienv faaux, hlo jienv faaux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun dauh dauh yiem naaiv nyei mienh, dauh dauh yiem go yiem fatv yaac dauh dauh duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv nzie jienv ninh mbuo, bun Ziouv nyei en nzie jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih wangc siangx nyei bieqc cuotv mingh lorz nyanc lorz hopv yungz ziangh maengc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo jiu norm ziouc bun Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo souv jiez sin oc, gapv jienv baaux jienv nzung fungx oc. Mbuo yietc zorqv yietc zungv fungx Ziouv Tin-Hungh oc. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, hei zorqv yietc zungv fungx nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh. bun Ging-Sou daaih, gorngv Ging-Sou oc. Aengx baengh orn ndorm yietc nzunc orqc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv taux daauh diuh nzung nyei eix leiz. Yie jangx zuqc maaih dauh fin-saeng nor, nduov maaih norm jiu-baang nor, maaih dauh m'sieqv dorn heuc A'nyingv nor. Ninh naaic gaax, Fin-saeng aac, yie nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan nyei fai? Nduov fin-saeng gorngv, Yie mv hiuv. Ninh gorngv, Maaih nyei. Yie maaih nyei, nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan nyei, weic zuqc Yesu daaih lorz zuiz-mienh, yie zuiz-mienh. Hnangv nor mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo dauh dauh benx zuiz-mienh. Yesu ninh daaih korv-lienh haic lungh ndiev mienh, ninh daaih dorh mbuo zuiz-mienh cuotv daaih, yiem wuov zuiz cuotv daaih. Hnangv nor mbuo maaih mbuo nyei mbuox yiem jienv ziangh maengc daan nyei. Naaiv se gorngv taux duqv jangx daauh diuh nzung wuov oc. Ih hnoi mbuo mangc taux Ging-Sou, Ging-Sou gorngv jiu-baang horpc fim dongh eix nyei yiem, se benx longx haic nyei jauv. Gorngv taux a'hnoi mbuo buatc maaih longx haic nyei yaac nyungc zeiv, bun mbuo jiu-baang, ziangh norm jiu-baang nyei mingh taux ndiev mingh tengx maaic ga'naaiv lorz nyaanh la'haaix wuov, nduov benx longx haic, nduov dingh jienv mbiungc, ga'naaiv yaac maaih mueiz, hnangv naaiv mbiungc njiec daaih, liemh njiec daaih bun mbuo ga'naaiv zorpc jienv maaih mueiz nyei nyungc wuov, hnangv mbuo nyei sin zaangc ndorm mingh maaih mueiz nyungc wuov. Hnangv nor nduov yaac mv zuqc nyanc camv, ninh beuv mi'aqv hnangv nor. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, deix mbiungc kouv nyei, kouv nyei, se weic Tin-Hungh kouv naaic, mv zeiz weic ga'ganh. Hnangv nor benx longx nyei nyungc zeiv nyei. Hnangv nor Ging-Sou yaac fih hnangv nyei, gorngv jiu-baang maaih horpc fim dongh eix nyei yiem nor, mbuo haih zoux cuotv nyungc zeiv. Gorngv jiu-baang maiv horpc fim, yietc dauh yietc norm hmien nor, mbuo haih zoux duqv cuotv haaix nyungc? Yie hnamv daaih nduov yietc norm ziux biouv mv baac nduov zungv nduov nyanc mv nzengc nyei, mienh camv nyei mv baac hnangv nor. Hnangv nor naaic nduov mbuo horpc fim dongh eix, Tin-Hungh haih ceix fuqv bun jiu-baang nyei. Ih hnoi mbuo gorngv taux Ging-Sou se, mbuo hiuv duqv taux Ging-Sou se yiem naaiv E^fe^so Ging-Sou oc, horpc fim dongh eix. Yiem hnangv nor mbuo doqc oc, mbuo doqc kang wuov mbuo doqc Ging-Sou nyei waac oc. Wuov cengx zatv mingh deix kang oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc naaiv, wuov se bun mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix longc mv deix buo yiemc Ging-Sou zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh. Yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Da'nyeic yiemc, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Da'faam, oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Hnangv nor wuov, tov zuiz wuov, yie buatc haaix jangx m'zing mv njang fai haaix jangx nzaangc mborqv daaih haaix jangx cuotv mv nzoih nor, wuov haaix fungc zoux oc. Hnangv nor yie mbuo oix wuov bun mbuo yiem porv mengh nyei dorngx wuov, bun mbuo aengx gauh bieqc hnyouv deix. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh longx haic. Tin-Hungh bun yie mbuo dauh dauh mienh maaih maengc ziangh, oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac camv jienv camv jienv mingh, bun yie mbuo bieqc hnyouv camv jienv mingh, bun yie mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh, bun yie mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, bun yie mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh oix yie mbuo, dongh Tin-Hungh heuc yie mbuo cuotv daaih wuov, oix yie mbuo hnangv haaix nor yiem wuov, oix yie mbuo hnangv haaix nor zoux wuov, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv naaiv. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix juangc jienv zorqv ih hnoi naaiv deix Ging-Sou nyei waac fungx bun Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun baengh orn yie mbuo yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien muangx Tin-Hungh nyei doz, bun yie ganh yaac fih hnangv nyei bun yie haih porv duqv mengh nyei. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Ih zanc nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo hiuv duqv taux Ging-Sou njaaux mbuo horpc fim dongh eix se mbuo nyei Giduc mienh nyei sienx fim gorn-ndoqv. Gorngv mbuo mv maaih horpc fim dongh eix naaic, mbuo hnangv nor haih gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuox nyei aqv. Hnangv nor naaic Tin-Hungh nyei mbuox se oix Tin-Hungh naaic, mbuo oix zuqc yiem puix Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic hlo jiex maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv orqc. Ninh heuc mbuo cuotv daaih wuov oix zuqc hnangv haaix nor yiem puix ninh wuov. Se yiem da'yietv norm hoc-dauh, ninh gorngv, yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Tin-Hungh naaic ninh oix mbuo hnangv haaix nor yiem. Tin-Hungh naaic ninh zoux gauh hlo jiex maanc hungh nyei Hungh. Ninh oix mbuo cuotv daaih, ninh heuc mbuo cuotv daaih naaic, dongh mbuo sienx ninh wuov zanc wuov, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix oc. Mbuo sienx ninh wuov zanc wuov, mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix, gueic njiec, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hlo jiex, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Hnangv nor nyei, hnangv nor naaic mbuo, Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor yiem se hnangv nor yiem nyungc. Gorngv wuov norm jiu-baang maaih ceng-hlo nyei jauv cuotv daaih nor, maaih haaix nyungc sic cuotv? Wuov buatc yiem naaiv lungh ndiev naaiv jiu-baang naaiv, nduov, haaix norm jiu-baang yaac maaih bun doic bun nqoi, se weic zuqc nduov maiv hnangv Tin-Hungh heuc, mv ei Tin-Hungh heuc cuotv daaih. Mbuo oix zuqc hnangv nor yiem wuov joux waac wuov, yiem maiv puix Tin-Hungh. Cingx daaih nduov maaih fiuv-nzaeng nyei sic nyei, cingx daaih maiv maaih horpc fim, cingx daaih nduov maaih bun nqoi nyei jauv. Hnangv nor, naaiv se mv puix Tin-Hungh. Hnangv nor naaic Giduc nyei, Yesu mienh naaiv se jiu-baang naaiv se oix zuqc yiem puix Tin-Hungh. Puix Tin-Hungh se da'nyeic ninh gorngv oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Ni, dongh naaiv Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor yiem nyei. Oix mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix. Mbuo guai, gauh guai mienh fai? Mbuo gauh guai naaic mbuo zuqc fu-sux mienh, mienh hngongx mbuo zuqc njaaux. Hnangv nor nyei. Hnangv nor naaic se daaih nduov yiem puix Tin-Hungh. Gorngv yie guai nor yie oix mienh ei yie, oix mienh muangx yie. Hnangv nor naaic nduov mienh haih muangx nyei fai? Mbuo zuiz-mienh mv baac mbuo mv oix mienh ceng-hlo, zeiz nyei fai? Hnangv nor naaic Tin-Hungh yaac mv oix mbuo ceng-hlo. Mbuo zuiz-mienh mbuo zungv hiuv duqv zoux maux nyei mienh naaic mbuo mv oix. Hnangv nor se daaih nduov Ging-Sou gorngv oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor mbuo haih yiem duqv lauh, yiem duqv mbuo, yiem duqv mbuo nyei seix jiex, maaih baengh orn nyei, mbuo kungx buatc baengh orn hnangv, mbuo kungx buatc nduov laanh a'hneiv laanh camv nor, nzunc hnoi nor mbuo hingh aqv. Mbuo Giduc Yesu mienh hingh aqv, hingh duqv baengh orn, yiem duqv puix, yiem duqv horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv yiem, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo horpc fim dongh eix. Ni, Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem hnangv nor. Hnangv nor naaic jiu-baang maaih baengh orn nyei, maaih njien-youh nyei, mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih nduov caeqv mbuo, bun mbuo nduov oix zuqc siangx oix zuqc bun nqoi nyei hnangv nor, mv maaih nyei hnangv nor. Da'faam ninh gorngv, oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Dongh naaiv aqv, nduov longc jienv jiex oix zuqc longc hnyouv. Mv zeiz gorngv sienx daaih naaic, yie sienx hnangv jangx yie mbuo yiem maengx bung yie mbuo yaac hoqc taux mv deix jauv naaiv. Gorngv taux nduov Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix jauv naaiv, nyei hnoi norm Sunday yie mbuo yaac hoqc taux naaiv. Ih ndorm yie mbuo yaac hoqc borqv jienv naaiv mingh, nduov E^fe^so da'4 zaang da'4 yiemc yie mbuo ih ndorm gorngv taux naaiv. Hnangv nor naaic Tin-Hungh bun mbuo nyei baengh orn se weic mbuo bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh nyei baengh orn. Se mv zeiz bun zuiz yiem mbuo nyei hnyouv. Bun zuiz yiem mbuo nyei hnyouv naaic, nduov mbuo mv haih duqv baengh orn aqv. Mbuo buatc baengh orn naaic se oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh za'gengh duqv Tin-Hungh nyei baengh orn. Maaih dauh fin-saeng nor, nduov ninh yuoz qaqv mbenc Ging-Sou. Maaih dauh mienh nor, naaic ninh, Fin-saeng, meih zoux haaix nyungc laah? Yie daaih nyei ziangh maengc yie daaih hnangv nor mbenc nyei maengc puix horpc Tin-Hungh. Ninh gorngv, O, yie mv haih, yie mv haih nzangc. Yie hoqc meih, yie zuotc meih nyungc zeiv. Ni, hnangv nor jiu-baang naaic, jiu-baang naaic wuov mv dauh dauh haih nzangc. Mbuo gox baan mienh wuov, mbuo yiem mbong zaangc cuotv seix hlo daaih wuov, ninh gorngv goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv nyei mienh naaic, mv haih nzangc. Taux naaic wuov yiem naaiv deic-bung naaic, mv haih nzangc naaic, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo hoqc duqv haih nyei, hoqc mienh nzangc, gorngv mienh waac. Maaih deix ninh mbuo mv haih, ninh mbuo muangx longx, muangx longx, longc sienx fim. Hnangv nor, buatc gorngv taux naaic longc sienx fim naaic, deix gorngv taux ndau La'saan Buv naaiv ninh nyei ong wuov, Fuqv Buv Orn. Fuqv Buv Orn naaic ninh mv haih nzangc oc, ninh longc sienx fim. Ninh za'gengh longc sienx fim dauh naaic, ninh za'gengh ngaatc nyaah ngaatc ceiv nyei. Ninh buov in daaih oix guangc in haaix naaic, ninh daaih nduov, seix gaax haaix dauh ga'hlen naaic nyungc wuov, in butv ninh ndaam jienv bouv, nduov wetv ndau la'haaix fai zoux gong-bou-hniev la'haaix seix gaax haaix dauh ga'hlen. Mv gunv ninh taux ninh guei seix naaic ninh butv cancer naaic, mv baac ninh daaih hemx cancer, ninh mv gamh nziex cancer nyei. Hoic taux ninh dangx qiex mv baac ninh daaih nduov, mienh gorngv jiex mbiauh longc duqv norm nqorngv ngaengc. Maaih mienh hnangv nor gorngv nyei, jiex mbiauh longc duqv norm nqorngv ngaengc hnangv lorqc. Zeiz nyei, mbuo oix zuqc zoux norm nqorngv ngaengc nyei, Yesu mienh naaiv. Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv naaic zungv ngaengc ziangx aqv. Mbuo oix zuqc daaih hnangv Yesu nor, zuangv Yesu nyei. Hnangv nor naaic mienh bun mbuo maaih dorngx zuotc. Mbuo haiz nyei fai Guei Cing ong ndau cengx nyei ong-taaix orqc, ong-taaix orqc, Guei Cing ong naaic ninh caux ninh maauh borngz jaax dauh. Việt Nam mienh gorngv zingh ginx Việt Nam mienh naaic weic naaic caux ninh maauh borngz jaax naaic tengx duqv Việt Nam mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh camv haic aqv. Hnangv nor, naaic se benx ndau wuov Tin-Hungh nyei qaqv, Singx Lingh nyei baengh orn. Dongh naaiv ninh mbuo duqv zipv Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv daaih, ninh mbuo zoux ziex nyungc mbuoqc horngh oc. Hnangv nor naaic mbuo fih hnangv nyei oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Hnangv nor naaic mienh buatc mbuo, mbuo ganh hiuv lorqc, mv baac mienh samx duqv cuotv mbuo nyei nyungc zeiv. O, naaic ninh maaih baengh orn, norm jiu-baang naaic maaih baengh orn niaa, naaic ninh baengh orn naaic weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maaih horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Maaih Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem aqv naaic. Ninh mbuo hnangv nor naaic ninh mbuo dongh hnyouv haic aqv, ninh mbuo oix zoux haaix nyungc yaac zoux duqv cuotv nyei. Hnangv nor nyei, mbuo mv dungx daanh doic. Maaih deix lueic nyei, lueic nyei. Yie jangx zuqc yie ganh lueic. Yie ganh naaic wuov gorngv taux mbuo nyei loz-maengc naaic yie yaac lueic fih hnangv nyei. Taux jienv hmuangv doic naaic yie mv oix zoux gong, mv baac yie oix nyanc kuv nyei. Hnangv nor nyei, wuov hmuangv doic naaic mingh ndorm naaic jiez sin daaih, jiez sin nziouv nyei, ninh guaih nyanc deix mv zien jaav mingh aqv. Mbuo jiez sin daaih ba'lorqv ba'lorqv nqa'haav naaic mbuo ganh ndeng ciepv wuov ciepv naaiv lorz kuv nyei daaih nyanc hnangv nor. Lueic, gong lueic mv oix zoux hnangv nor nyei. Zeiz nyei, jiu-baang yaac maaih nyungc mienh nyei. Mv baac jiu-baang oix zuqc dongh nyungc mienh naaiv oix zuqc zuotc nyungc zeiv nyei nyuoqc. Mbuo mv zeiz yietc liuz hnangv nor nyuoqc. Mbuo yaac oix zuqc samx mangc gaax. Mienh hnamv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mienh hnamv Tin-Hungh naaic mienh oix zuqc jorm hnyouv daaih hoqc Ging-Sou la'haaix, cingx daaih haih hiuv duqv Ging-Sou daaih, cingx daaih haih jorm hnyouv daaih zoux ei Tin-Hungh, cingx daaih haih yiem puix Tin-Hungh hnangv nor nyuoqc. Naaiv se Tin-Hungh njaaux mbuo, bun mbuo jiu-baang horpc fim laanh hnamv laanh, laanh ceix laanh. Taux wuov zanc mbuo ziouc hlo benx domh mienh daaih. Hnangv nor laanh ziouc haih hnamv laanh aqv. Ging-Sou gorngv hnangv ndau wuov jaan daux jaan, nyatv daux nyatv nor, mbuo ziouc hlo daaih. Mienh daaih njaaux mbuo guv guaix nyei sic la'haaix mbuo nduov mv zuqc mbuo hnangv nor. Naaiv se benx Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix hnyouv. Mv maaih hih juv, mv haih nyorng yangh ndau laatc bieqc daaih nimc mbuo, bun mbuo yiem gu'nyuoz baengh orn nyei horpc fim nyei ceng Tin-Hungh hnangv nor. Da'nyeic norm hoc-dauh, mingh da'nyeic kang oc. Da'nyeic kang gorngv, oix zuqc zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Yiem horpc Tin-Hungh, yiem puix Tin-Hungh nor, oix zuqc zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaiv, mv zeiz mbuo ganh kungx mbuo ganh longc hnangv. Mbuo ganh longc zoux mbuo nyei buonc hnangv. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh longc, mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh. Yiem wuov Lomaa 12 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei. Ni, mbuo bun Tin-Hungh longc naaic mbuo maaih maengc nyei, mv zeiz zuov mbuo oix daic aqv cingx daaih wuov, mbuox Tin-Hungh zorc mbuo longx daaih mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong aqv, mv zeiz zuov taux naaic nyei. Mbuo zuqc ih zanc ziangh jienv mbuo nyei buonv-sin wangc siangx naaiv, mbuo zuqc zoux aqv. mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh aqv. Mv zeiz zuov taux mbuo bueix jienv ndie-biauv, liemh nzuonx baengx zungv mv haih waan zaqc daaih gorngv waac, qiex zungv mv nqaengc aqv, cingx daaih gorngv laengz bun, gorngv Tin-Hungh zorc mbuo longx nor, mbuo cingx daaih bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc naaic nduov gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh naaiv nyuoqc. Hnangv nor naaic nduov mbuo bun mbuo nyei maengc duqv wuov maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc naaiv, duqv ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv, mbuo nyei buonv-sin wangc siangx nyei mbuo haih mingh duqv nyei naaiv. Naaiv Tin-Hungh dengh horpc zuqc bun Tin-Hungh longc mbuo. Hnangv nor, Tin-Hungh longc mbuo naaic, mbuo mv zeiz gorngv longc mbuo, mbuo zuqc mangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux hnangv mienh nor cuotv guoqv fai. Mbuo zuqc sienx longx Tin-Hungh, mbuo zuqc nduov hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc zuqc nyungc zeiv longx nyei yiem wuov jiu-baang. Mbuo zuqc nduov jorm hnyouv yiem wuov jiu-baang. Hnangv nor jiu-baang se maaih banh zeic ceix jienv faaux, cingx daaih mbuo cingx daaih haih maaih mienh cuotv guoqv hnangv nor nyuoqc. Mv zeiz gorngv, o, dongh cuotv guoqv deix hnangv lorqc, mbuo mv mingh ga'nyiec, mbuo mv zuqc zoux lorqc. Mv zeiz hnangv nor. Dongh mbuo mv mingh deix mbuo zuqc zoux. Yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz gong camv gau. Nor nyuoqc, hnangv nor naaic cingx daaih nduov bun mbuo jiu-baang naaic maaih hnyouv qaqv. Mingh nyei mienh ninh mbuo yaac maiv ga'naanh. Mingh nyei mienh ninh mbuo maaih hnyouv qaqv, ninh mbuo yaac maaih nduov buonv-zinh, maaih za'eix. Hnangv nor cingx daaih ninh mbuo cingx daaih mingh duqv buangv naaiv lungh gormx naaiv lungh ndiev. Naaiv se zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh longc yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz, cingx daaih aengx haih maaih gorn-buonv cuotv ga'nyiec hnangv nor. Da'nyeic ninh gorngv, da'yietv kang ninh gorngv, mv baac maaih maengc nyei oc. Da'nyeic ninh gorngv cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv, hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien, zien nyei buoqc zaangc Tin-Hungh ni. Cing-nzengc nyei, Tin-Hungh longc mbuo cing-nzengc nyei jiu-baang naaiv. Jiu-baang mv daaih hlopv. Yesu nyei, Tin-Hungh nyei jiu-baang naaiv mv laih hlopv. Tin-Hungh nyei jiu-baang oix zuqc cing-nzengc. Laih hlopv naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei jiu-baang. Laih hlopv naaic zuiz, zuiz nyei nouh cingx daaih laih hlopv oc. Hnangv nor naaic Baulo ninh cingx daaih hnangv nor njaaux taux E^fe^so jiu-baang oc. Tin-Hungh a'hneiv nyei se dongh wuov cing-nzengc nyei oc, maiv waaic fangx. Mbuo hiuv duqv Yesu maiv waaic fangx, jiu-baang yaac mv oix waaic fangx. Gorngv jiu-baang waaic fangx nor hnangv nor, zuiz bieqc daaih gunv, bun zuiz gunv naaiv waaic fangx mi'aqv. Hnangv nor nyei, hnangv nor naaic mbuo zuqc wuov bun mbuo nyei sin zaangc naaic cing-nzengc nyei, bun Tin-Hungh longc duqv mbuo nyei nyuoqc. Hnangv nor naaic wuov gorngv mbuo mv cing-nzengc nor, Tin-Hungh zungv longc mv duqv mbuo. Naaic Tin-Hungh hnangv nor ceix fuqv bun jiu-baang. Tin-Hungh maiv ceix fuqv bun jiu-baang. Jiu-baang duqv fuqv se Tin-Hungh zuqc bun wuov jiu-baang cing-nzengc nyei nyungc wuov. Naaiv se yiem Lomaa da'nyeic, 12 zaang da'yietv yiemc mbic naaiv. Hnangv nor naaic nduov Ging-Sou ninh njaaux mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv taux yiem puix Tin-Hungh se mbuo oix zuqc dongh maaih maengc ziangh wuov, maaih maengc ziangh nyei cing-nzengc nyei wuov. Hnangv nor naaic dongh naaic aqv, nor naaic fu-sux Tin-Hungh. Da'faam norm hoc-dauh, da'faam norm hoc-dauh, mbuo mangc taux Gong-Zoh Ging-Sou naaiv ninh gorngv sienx Yesu nyei mienh horpc fim dongh eix. Gong-Zoh Ging-Sou mbuo mba'hnoi nzunc yie gorngv taux Gong-Zoh da'nyeic zaang 43 yiemc wuov. Mv nzunc oix gorngv taux Gong-Zoh da'feix zaang 32 mingh lorz 35 yiemc, bun mbuo mangc taux jiu-baang horpc fim nyei jauv zuotc hnangv jang wuov dauh mienh naaic wuov dauh fin-saeng nor, fin-saeng zoux haaix nyungc ziangh hnoi mbenc fiev oc. Ninh nyei maengc hnangv nor, mbuo mangc taux Gong-Zoh nyei maengc daaih fih hnangv hnangv nor, mbuo zuotc, zeiz nyei, sienx naaiv oix zuqc maaih zuotc nyei nyungc zeiv nyei, oix zuqc buatc nyungc zeiv, oix zuqc hiuv nyungc zeiv, oix zuqc hoqc hiuv taux nyungc zeiv maaih jiu-baang naaic hnangv haaix nor, Tin-Hungh ceix fuqv bun jiu-baang naaic maaih hnangv haaix nor wuov, longx nyei nyungc zeiv wuov. Hnangv nor naaiv Gong-Zoh naaiv ninh mbuo jiez gorn, jiez gorn jiu-baang maaih horpc fim dongh eix naaic, Tin-Hungh ceix fuqv bun naaic Gong-Zoh maaih jiu-baang henv jienv faaux zunh kuv fienx cuotv, bun lungh ndiev mienh haih hiuv duqv taux sienx Tin-Hungh. Mbuo yaac weic naaiv Gong-Zoh jiez gorn daaih nyei fuqv hnangv nor. Da'yietv ninh gorngv yietc zuangx sienx Yesu nyei mienh horpc fim dongh eix. Maiv maaih haaix dauh gorngv haaix nyungc benx ganh nyei sic jeiv ga'naaiv. Yietc zungv benx domh zuangx nyei, benx domh zuangx nyei juangc jienv longc ni. Ninh mbuo hnangv nor, hnangv mbuo a'hnoi nor, yietc norm jiu-baang mbuo juangc jienv maaic ga'naaiv daaih yietc zungv juangc jienv dorh mingh zunh kuv fienx longc, juangc jienv, maiv maaih bun nqoi. Mbuo ih jaax hnoi hnangv nor nyei, loz-hnoi naaic ninh mbuo maaic biauv aqv, maaic lingh ndeic aqv, ninh mbuo maaic daaih bun gong-zoh mbuo, dongh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx wuov deix wuov qiemx zuqc mbu'ziex mingh jauv go ndongc haaix, mingh ndongc haaix lauh, maaih mbu'ziex dauh mienh bun nqoi mv caa haaix nyungc. Ninh mbuo dorh njiec buonv hnangv nor. Mbuo ih jaax hnoi mbuo gorngv bun 10 gouv 1 gouv Tin-Hungh, mbuo juangc jienv hnangv nor bun. Meih zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc. Mbuo dorh mv deix nyaanh daaih yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz longc, aengx bun zunh kuv fienx cuotv guoqv la'haaix. Hnangv nor nyei, mbuo ih jaax hnoi mbuo hnangv nor. Loz-hnoi naaic ninh mbuo mv gaengh maaih taux nyaanh hlaax fai zoux gong bietv nyaanh fai ninh mbuo zoux liangx-ndeic youz saeng-kuv maaih biauv maaih lingh ndeic hnangv, ninh mbuo maaic daaih bun hnangv nor. Naaiv se gong-zoh nyei nyungc zeiv bun mbuo hiuv taux nyungc zeiv longx nyei jauv bun mbuo za'gengh sienx Yesu za'gengh hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo zuqc mangc Ging-Sou gengh zeiz nyei hnangv nor. Gorngv mv maaih nor, mv gorngv taux Tin-Hungh aqv. Za'gengh maaih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh za'gengh bun taux sienx Yesu mienh za'gengh maaih hnangv nor nyei. Hnangv nor se daaih cuotv daaih ndongc wuov bun mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei en hlo haic, Tin-Hungh nyei domh qaqv hlo haic. Tin-Hungh oix hnangv haaix nor zoux ninh haih zoux duqv nzengc. Hnangv nor se daaih mbuo zuqc yiem puix Tin-Hungh, yiem horpc Tin-Hungh heuc mbuo daaih wuov. Hnangv nor se daaih ndongc wuov laanh oix zuqc njaaux laanh, laanh oix zuqc zorc laanh, se daaih haih benx cing-nzengc nyei jiu-baang. Hnangv nor, naaiv se ndongc wuov gong-zoh se hnangv nor zoux. Da'nyeic gong-zoh mbuo maaih domh qaqv zoux zorng-zengx gorngv Ziouv Yesu nangh daaih nyei jauv-louc. Tin-Hungh yaac camv-camv nyei ceix fuqv bun ninh mbuo mouz laanh mienh ni. Ninh mbuo cuotv mingh fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo maaih domh qaqv gorngv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc ninh mbuo maaih buonv-zinh. Ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ceix fuqv, zieqv duqv Tin-Hungh yiem dauh dauh mienh jiu-baang mienh nyei hnyouv gu'nyuoz haih siev duqv jeiv, lengc jeiv bun fongc horc nyaanh maaic lingh ndeic la'haaix wuov. Ninh mbuo dorh mv deix nyaanh mingh longc naaic, ninh mbuo maaih domh qaqv yiem naaic daaih. Bungx laangc nyei gorngv Yesu za'gengh nangh daaih aqv. Yesu nangh daaih aqv ih zanc. Hnangv nor naaic zunh jienv Ziouv Yesu nyei ndongc wuov kuv fienx mingh. Yesu pa'nangh daaih, Yesu za'gengh ziangh jienv nyei mv daic. Hnangv nor, hnangv nor se daaih ndongc wuov haih bungx laangc nyei maaih domh qaqv hnangv nor camv jienv faaux. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Mienh sienx jienv sienx jienv mingh, camv jienv mingh, se daaih daaih taux mbuo ih jaax hnoi. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv hnangv nor bun mbuo mangc gong-zoh ndongc wuov 32, 33 naaiv hnangv nor. Da'faam ninh gorngv yiem naaiv guanh mienh maiv maaih haaix dauh caa haaix nyungc, weic zuqc haaix dauh maaih lingh ndeic maaih biauv ziouc maaic mingh dorh nyaanh daaih jiu bun gong-zoh mbuo. Jiu bun gong-zoh mbuo naaic ninh mbuo mv zeiz dapv ndeic-mbuoqc daaih funx ninh mbuo ganh nyei, ninh mbuo duqv mv zeiz. Jiu bun gong-zoh mbuo mingh zunh kuv fienx, dongh jang mbuo gorngv ndaangc wuov, bungx laangc nyei zunh kuv fienx maaih buonv-zinh aqv hnangv nor. Hnangv nor se daaih ndongc wuov mbuo buatc jiu-baang naaiv qiemx zuqc nyaanh, qiemx zuqc nyaanh cuotv guoqv, fu-sux Tin-Hungh nyei gong naaiv, mv zeiz za'naaic ganh ndongc wuov haih maaih buonv-zinh ndongc naaic hlo mingh nyei. Ndongc haaix yaac daaih longc Tin-Hungh nyei nyaanh, ndongc haaix yaac longc Tin-Hungh nyei nyaanh. Tin-Hungh nyei nyaanh naaiv bun daaih mingh zunh kuv fienx longc. Hnangv nor se daaih ndongc wuov, se daaih ndongc wuov oix zuqc bun jiu-baang horpc fim dongh eix se daaih haih maaih nyaanh. Gorngv mv maaih nyaanh nor ndongc wuov, mv haih, mbuo mv haih aqv. Mbuo daaih za'naaic benx yietc norm wuom-domh daic wuov hnangv. Za'naaic benx norm wuom-njaangh wuov hnangv, mv maaih ndoqc kuv aqv. Hnangv nor, gorngv jiu-baang nangh nyei, jiu-baang maaih qaqv nyei, jiu-baang yaac maaih wuom-domh nyei, maaih wuom-domh kuv nyei, maaih wuom haih mingh nyei nyungc waac hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo mangc taux gong-zoh mbuo nyei gong, bun gong-zoh mbuo maaih naaiv nyungc qaqv nyungc waac hnangv nor. Da'feix ninh gorngv, gong-zoh mbuo ziouc ei gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi gorqv-mienh ni. Dongh mv deix zinh nyaanh naaiv ninh bun nqoi daaih jienv mingh aqv. Nduov wuov, duqv Tin-Hungh nyei gong jangv jienv jangv jienv mingh, zoux nduov wuov kuv fienx zoux gormx lungh ndiev taux mbuo ih zanc hnangv nor. Da'feix norm hoc dauh, da'feix norm hoc dauh mbuo mangc gaax, ninh gorngv oix zuqc bun Tin-Hungh zorc. Da'feix norm hoc dauh yiem Lomaa 12 zaang da'nyeic yiemc. Gorngv mbuo maaih hnyouv oix zuqc fu-sux Tin-Hungh, mbuo benx Yesu mienh nor, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zorc mbuo. Baamh mienh zoux nyei sic mbuo mv dungx zuotc, waaic sic mbuo mv dungx zuotc, mbuo zuotc longx nyei sic hnangv. Maaih gapv-jaaix nyei, mbuo naaiv baamh gen naaiv. Yesu mienh caux mv sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih gapv-jaaix. Mbuo nyei muoz-doic, mbuo caux ninh mbuo yaac maaih gapv-jaaix, maaih mingh mv duqv, norm baav dorngx mbuo caaiv mv duqv, ninh mbuo zoux nyei, mbuo zoux mv duqv. Mv baac mbuo nyei muoz-doic, mbuo hnamv ninh mbuo nyei, mbuo caux ninh mbuo jiu tong nyei, mv baac maaih gapv-jaaix. Ni hnangv nor, mbuo mv duqv mingh jiex ndaangc gapv-jaaix. Mingh jiex ndaangc gapv-jaaix nor, Saadaan zuqc ndoh jienv mbuo aqv, caaiv zuqc koux hlopv jienv aqv. Meih mbuo ziouc benx waaic fangx nyei jiu-baang aqv. Hnangv nor nyei, hnangv nor naaic mbuo gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh zorc ndau hnangv nor, hnangv nor mbuo mangc gaax. Da'yietv ninh gorngv, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Ni, ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic caux mbuo Yesu mienh zoux nyei jauv naaic mv fih hnangv. Maaih deix naaic ninh mbuo zoux daaih wuov, ninh mbuo nyei jauv ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh, ninh mbuo zoux daaih doix-dekc zuqc mbuo nyei Tin-Hungh mi'aqv. Gorngv mbuo mv caux ninh mbuo zoux nor, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic ninh mbuo mv dorngc haaix nyungc, ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh, Tin-Hungh mv longc ninh mbuo zuiz. Mv baac gorngv meih hiuv liuz Tin-Hungh, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic doix-dekc taux Tin-Hungh, meih mv caux jienv ninh mbuo zoux nor, meih dorngc aqv. Meih dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv nor nyei aqv. Naaiv Ging-Sou njaaux mbuo, hnangv nor Ging-Sou cingx gorngv heuc oix zuqc bun Tin-Hungh zorc. Tin-Hungh zorc mbuo daaih naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv taux gapv-jaaix. Gapv-jaaix naaic mbuo maiv horpc zuqc mingh caaiv zuqc wuov bung nyei gapv-jaaix. Wuov bung gapv-jaaix naaic mbuo mingh nor, tiv dangh wuov Saadaan zaeng jienv la'mbutv nyei, mbuo caaiv zuqc nor la'mbutv mbaaix aqv, la'mbutv daanx mbuo hnangv nor. Da'nyeic ninh gorngv, mv baac oix bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Ni, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Bun mbuo hnamv mbuo nyei jauv naaic, o, yie haiz oix zoux haaix niaa, ninh mbuo zoux deix jauv naaic. Mv baac yie jangx taux Tin-Hungh goiv nyei hnyouv. Yie, Tin-Hungh gorngv mbuo mv horpc zuqc zoux. Meih benx nyei fu'jueiv, yie hnamv meih. Wuov zanc meih yiem zuiz cuotv daaih, yie, meih ndongc haaix kouv yie dorh meih cuotv daaih. Yie korv-lienh meih, yie hnamv meih. Ni, hnangv nor naaic Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh. Mienh goiv hnyouv hnangv nor nyei aqv. Mienh goiv hnyouv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, haih hiuv duqv taux loz-maengc zoux nyei jauv naaic hnangv haaix nor hoic mbuo ganh nyei buonv-sin ndongc haaix kouv ndongc haaix nzauh. Nduov wuov siang-maengc nyei jauv naaic bun mbuo haih duqv daaih hnangv haaix nor njien-youh, hnangv haaix nor maaih orn-lorqc. Ni, dongh mbuo hnamv nyei jauv naaic loz caux siang naaic mv fih hnangv mi'aqv. Benx siang-mienh mi'aqv. Yiem wuov da'nyeic Goo^lin^to da'5 zaang 17 yiemc ninh gorngv benx siang-mienh mi'aqv. Da'faanh mbuo goiv hnyouv nyei mienh aac, mv zeiz duqv dauh loz-mienh aqv. Loz-mienh naaic mv hiuv Tin-Hungh, mv hiuv Tin-Hungh. Ninh zoux nyei sic, ninh zoux daaih wuov Tin-Hungh mv oix hnangv nor, benx loz-maengc hnangv nor nyei aqv. Hnangv nor naaic wuov benx wuov, ninh gorngv wuov baamh mienh zoux sic mv dungx zuotc, wuov mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc. Da'faam ninh gorngv duqv siang-nyungc zeiv. Siang-nyungc zeiv se wuov siang-mienh mi'aqv. Siang-nyungc zeiv wuov dauh mienh ninh mv hnangv loz wuov. Ninh zoux nyei sic naaic, mienh ziouc gorngv aqv. Yiem wuov Bide gorngv, wuov zanc meih, yie mbuo zoux haaix nyungc naaic, buatc meih caux jienv daaih zoux nyei niaa, ih zanc meih yaac mv daaih naaic, ninh gorngv doqc aqv. Hnangv nor naaic mbuo ziouc oix zuqc dongh naaic gorngv zingh ginx aqv. Zuqc zoux zingh ginx aqv. O, yie ih zanc yie hiuv Tin-Hungh, Tin-Hungh korv-lienh yie. Mbuo zuqc naaic zunh doz aqv. Gorngv bun deix mienh mbuo nyei doic naaic, dih hnoi ninh mbuo aengx buatc mbuo samx mbuo nyei nyungc zeiv aqv. Ninh mbuo zuqc aengx nzuonx daaih caux mbuo sienx Tin-Hungh hnangv nor nyei aqv. Jiu-baang horpc fim, puix yiem puix Tin-Hungh se bun Tin-Hungh zorc longx daaih, bun ga'nyiec nyei mienh haih zieqv duqv dongh mbuo nyei doic. Mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doic wuov haih zieqv duqv, ninh mbuo daaih caux jienv mbuo sienx Tin-Hungh. Hnangv nor, aengx mangc nqa'haav laai bang. Wuov, tov zuiz, yie gorngv gaengh nangc dorng jangx wuov aengx maaih kang oc. Wuov da'feix ninh gorngv, hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Duqv naaiv yiem Lomaa 12 zaang, duqv wuov nqa'haav laai wuov kang wuov. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo zoux naaiv deix nyungc bun Tin-Hungh zorc mbuo deix jauv naaic, mbuo zuqc hiuv nzengc Tin-Hungh nyei dunh yunh nyei za'eix nyei hnangv nor. Hnangv nor nzutv nor, nzutv nor nqa'haav laai. Nqa'haav laai yie, ba'hnyangx yie duqv gorngv jiex nyei mv yiemc Ging-Sou naaiv, deix wuov, i yiemc Ging-Sou naaiv benx longx haic nyei nyungc zeiv bun mbuo. Yesu naaic ninh oix mbuo dongh hnyouv. Yesu naaic oix ninh, ninh oix mbuo sienx ninh nyei mienh naaic dongh hnyouv. Ninh zungv mv daan caux mbuo gorngv hnangv. Caux mbuo gorngv naaic nza'heix mbuo mv mengh baeqc, caux mbuo gorngv naaic mbuo ndongc se haaix la'kuqv ninh nyei waac fai, ninh zungv oix zuqc kaux Tin-Hungh, ninh zungv oix zuqc tov Tin-Hungh, ninh zungv oix zuqc daux gaux bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun ninh, bun mbuo horpc fim dongh eix, hnangv ninh caux Tin-Hungh horpc fim dongh eix wuov nor. Hnangv nor nyei, Yesu ninh hnangv nor mauv. Hnangv nor naaic mbuo jiu-baang naaic oix zuqc maaih naaiv norm hnyouv, oix zuqc zieqv duqv Yesu ndongc haaix hnamv mbuo, zieqv duqv Yesu ndongc haaix korv-lienh mbuo, zieqv duqv Yesu dongh ninh siev, ninh mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc naaiv ninh guangc jienv mbuo mingh aqv. Ninh mingh tin-dorngh ndaangc mbuo, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, ninh oix mbuo hnangv ninh caux Tin-Hungh nor dongh hnyouv nyungc wuov. Ninh daux gaux, ninh daux gaux, ninh gorngv, mbuo mangc oc. Ninh gorngv, Tov Die bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Aa Die aah! Tov bun ninh mbuo caux mbuo juangc maengc ziangh, hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor, baamh mienh ziouc sienx Die paaiv yie daaih. Ni, Yesu naaic ninh oix mbuo dongh hnyouv. Gorngv mbuo dongh hnyouv nor, mbuo yietc zungv hiuv duqv Yesu nangh daaih. Yesu nangh daaih, Tin-Hungh paaiv Yesu daaih naaiv baamh gen tengx mbuo siouc kouv. Ninh zoux ziaux ninh nyei gong, ninh mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv baac maaih mienh camv haic mv hiuv Yesu, sienx daaih mv baac mv hiuv nyei. Hnangv nor ninh njiec qaqv tov daux gaux tov Tin-Hungh, oix Tin-Hungh bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh wuov, caux ninh hnangv ninh caux Yesu, caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nor nyungc wuov. Hnangv mbuo, hnangv ninh caux Tin-Hungh dongh hnyouv yaac oix hnangv mbuo dongh hnyouv nor. Ninh gengh mauv jienv hnangv nor, oix bun mbuo hnangv nor, mv bun Saadaan daaih nduov zuqc mbuo, mv bun Saadaan daaih caangv mbuo. Mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv mi'aqv hnangv nor. Naaiv se wuov Yesu nyei wuov guaax hnyouv nyei jauv wuov, Yesu cau fim nyei jauv wuov, bun mbuo jiu-baang mienh, Yesu mienh hnangv nor ninh daux gaux, bun mbuo oix zuqc muangx longx yiemc Ging-Sou, bun mbuo oix zuqc hoqc, bun mbuo oix zuqc jangx yiem mbuo nyei maengc Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo wuov, bun Yesu njiec daaih siouc kouv, zuoqc mbuo yiem wuov zuiz cuotv daaih. Yesu mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc, Yesu aengx cau fim taux mbuo nqa'haav mv gaengh duqv mingh naaiv, mbuo mv gaengh taux ziangh hoc mingh naaiv, ninh oix mbuo hnangv nor dongh hnyouv, dongh diuc hnyouv, dongh diuc hnyouv bun lungh ndiev mienh hiuv duqv Yesu za'gengh nangh daaih mingh tin-dorngh mi'aqv, dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh wuov. Naaiv se Yesu hnangv nor daux gaux bun mbuo wuov, fih hnangv nyei mbuo zuqc ei jienv daux gaux bun mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv nyei. Mv zeiz yietc nzunc hnangv. Mv zeiz mingh zoux mission nyei gong yietc nzunc hnangv. Mv zeiz mingh zunh kuv fienx yietc nzunc hnangv. Mv dongh hnyouv aqv. Se mv zeiz hnangv nor nyei. Ninh oix mbuo mingh jienv mingh jienv mingh jienv, mv dingh Tin-Hungh nyei gong naaic. Lungh ndiev mienh se maaih camv haic mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei hnangv nor. Da'nyeic ninh gorngv, Die ceix bun yie nyei njang-laangc yie ceix bun ninh mbuo mi'aqv aqv, weic bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv nor. Hnangv nor, Yesu ninh daux gaux tov mbuo yaac oix zuqc ei jienv Yesu daux gaux nyei waac mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, nzuonx daaih bun Tin-Hungh zorc mbuo, bun mbuo longx daaih, bun mbuo hnangv nor horpc fim dongh eix nyei, laanh taaih laanh, laanh hnamv laanh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv dorngx yiem, juangc norm biauv yiem fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor nyei, hnangv nor naaic bun lungh ndiev mienh ziouc zieqv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo nyei ziangh maengc daan yiem wuov tin-dorngh, Tin-Hungh siou jienv nyei nyungc wuov, hnangv wuov dauh m'sieqv dorn a'nyingv nor. Mbuo zuiz-mienh, Yesu daaih zuoqc mbuo. Hnangv nor wuov, mbuo daux gaux, mbuo Ging-Sou nzengc mbuo naaiv.